Bona die a totu, Bitzi TV, ite novas de oje, oje una die, cioè, b'at un'apuntamentu como a sas noe e mesa, arriban sos caminantes de su Caminu 'e Bonaria, quindi devimus fagher in presse, colamus diretamente a su Zaravallu, die coculata, binti grados, temperatura massima, deghe grados temperatura minima, cras lunis bintiduos grados, temperatura massima ùndighi, minima chelu liberu belle che po totu sa die. Sa die si presentat de goi, b'est custu coculone, custu custa nugona manna subra de sa 'idda, però pianu pianu si nch'est ispostande e quindi si diat dèvere liberare ma restat coculata. Po bos ammentare finas chi oje b'est sa su pranzu sa sa missa e su pranzu e poi sos ballos in piatza de sa 'esta de Santu Juanne Battista, in Santu Juanne Oviamente, totu sa cittadinanza est invitata a partecipare. L'ischites chi in Lùvula b'est Cortes Abertas, eris b'amus fatu unu gireddu e poi finas su concerto, b'at tantas cosas de abbaitare, bos apo già lissu tantas bias su programma, eris amus visitadu sa Corte de sas Damas no de Montisàngiu, laboratorio lavorazione legno non bi apo 'atu in tempus, ma amus visitadu cussu de so mostra dei costumi tradizionali laboratorio di cucito, Porcu Graziella, poi laboratorio di pelletteria Spanu Antonello, sos Batileddos amus visitadu sos carchinaglios e insomma su chi amus acudidu ca poi dopo b'est su concertu, ecco qua su concertu chi unu concertu meta bellu insomma pro appassionados de custu tipu de de concertos inoghe però sas luches no 'ini tantu bene piazzatas insomma quindi fotografias non faghiat a nde 'achere e e bos devites cuntentare de custas pacas chi so resessitu a faghere. Atera cosa ite amus de narrer po oje mi paret chi non non potimus fagher rassegna stampa ca non si 'achet in tempus e quindi Pro oje nos amus a salutare de goi, intantu va bene bos invito a a andare a Lùvula a Cortes Abertas e poi custu manzanu a a mesudie a sa missa e a su pranzu de Bonu Caminu. Quindi bos saluto de goi e nos damus apuntamentu torra a cras chi isperemas de poter fagher unu ite novas cumpletu. A menzus bidere, die bona a totu dae Bitzi TV. Adiosu.